איז אונז האלט מיר דא, אונז האלט מיר דא אזוי, אונז האלט מיר, מ'גייט אנהייבן פרק ד', ס'איז די לעצטע scene, so די ערשטע scene איז געווען אויף די וועג צוריק פון אויף די road, די צווייטע איז געווען אין די פעלד, די דריטע איז געווען ביינאכט אין די גורן, און בועז האט געזאגט פאר רות, איז רות האט למעשה געזאגט פאר בועז, ופרשת כנפיך על אמתך כי גואל אתה. האט רות געזאגט, האט בועז צוריק געזאגט, איך בין טאקע א גואל, אמנם כי גואל אנכי, אבער ס'איז דא א קרוב, ס'איז דא א גואל וואס איז קרוב ממני. גואל, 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 זיבן מאל דארט אין די conversation האבן מיר געשמועסט, און היינט גייט עס שטיין מסתם נאך צען מאל, כ'ווייס ווייניגער, איך מיין אפשר טאקע אין תורה שטייט עס פערצן מאל אפשר, כ'ווייס נישט. כ'וויל נאר מעורר זיין איין הערה, מ'האט געשמועסט לעצטע מאל, מ'האט געזען אז די גאנצע זאך איז געווען נעמי איז נישט רוף. יא נעמי האט געזאגט פאר רות, הלא אבקש לך מנוח, יא וואס האט זי געזאגט דארט, ותאמר לה נעמי חמותי בתי, הלא אבקש לך מנוח אשר ייטב לך. און בעצם זי איז דער וואס design ט דא די גאנצע זאך. איז איז א גוטע נקודה וואס איז אויסגעקומען, איז דא א איד וואס געווען זייער נאנט מיין טאטע מיט די משפחה, הייסט יוסף אהרן לעפקאוויטש, הערט אויס די שיעורים, און ער האט מיך גערופן, א אינטערעסאנטע הערה, אז לכאורה וואס איז פשט, נעמי איז דא proactive, יא זי טראכט הלא אבקש לך מנוח, און בעצם בעומק, אונז האבן אויסגעשמועסט אז מען גייט דאך דא איר טון א גרויסע טובה, יא ס'איז נישט נאר זי דאגה'ט דא פאר רות, ס'קומט אויס פאר איר אז זי האט א וועג צו secure ן א געוויסע שם ושארית, איז אויב אזוי וואס זי אזוי געמוטשעט רות אנהייב גיי צוריק און אויב ס'איז טאקע דא א מקום דא, ס'איז דא potential, איז וואס פארוואס איז זי געווען אזוי adamant אז אז זיי זאלן צוריק גיין און זאלן נישט צוריק קומען מיט איר קיין מואב? פשטות איז דא א געוויסע נקודה אז אויפן וועג צוריק פון שדה מואב איז נעמי געווען אין א terrible state, יא זי מרה קראנה לי מרה, מר לי מאוד מכם, אל תקראי לי נעמי, כי, ממש איר גאנצע attitude איז געווען א שטיק אבילות ווי איינער וואס האט פארלוירן אלעס, יא אני מלאה מלאכתי וריקם השיבני השם, זי איז נישט געווען אין א מצב ווי זי האט געזען hope, זי איז נישט געווען אין א מצב ווי זי האט בכלל זיך פארגעשטעלט אז עס קען זיין hope, איינער וואס כאפט אזעלכע פעטש איז אין א מצב וואס איז א יאוש מוחלט. למעשה, רות האט זיך נישט געלאזט, און נעמי האט געזען ויקר מקרהו, ויקר, נישט ויקר, איך האב געזאגט בטעות ויקר, איז ויקר מקרהו, זי איז אנגעקומען פונקט צו בועז, נעמי האט אנגעהויבן זען אז בסדר, ערשטנס ס'איז דא א healing process, און צווייטנס רות אפשר טאקע, רות אליין האט איר מסתם געגעבן א געוויסע hope, אבער מצד שני זי האט געזען אז די אייבערשטער פירט אין א געוויסע וועג, און ביז זי איז געקומען צו א מצב ווי זי האט טאקע געזען אז דא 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 אז די אייבערשטער פירט אויף א געוויסע אופן, די השגחה פירט איר, איז טאקע זי געווען איז זי צוגעקומען צו א מצב וואס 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 זי האט געטראפן די hope. בעצם, כ'מיין חוץ פון דעם וואס איז ס'איז גוט אפגעלערנט די פרשה, אבער ס'איז דא א מורא'דיגע message אין life אויך אזוי, אז אסאך מאל איז דא א מענטש וואס אין א געוויסע state of mind וואס ער זעט נישט קיין שום קיין שום האפענונג, ער זעט נישט גארנישט, און ס'איז דא איינער, ס'איז דא עפעס וואס מוטשעט אים, און ער זאגט לאז מיך אפ, איך וויל נישט, right? רות בעצם מוטשעט נעמי, איך וויל דיך ארויסהעלפן, איך וויל בלייבן מיט דיר, איך וויל גיין, אבער נעמי איז אין אזא שלעכטע state אז זי איז זי איז בכלל נישט ripe, how are you? Welcome back. איז זי בכלל נישט ripe בעצם יעצט פאר דעם, איז א מענטש דארף וויסן אז אסאך מאל מען קומט אן צו א מצב וואס מען דארף וויסן אז מען קען זיין מען reject די lifeline וואס די אייבערשטער שיקט דיך, דו reject סט עס, אבער ס'איז בעצם נישט די אייבערשטער, עס גייט מיר אויסשמועסן, ס'איז רות. רות, ס'איז דא א מענטש וואס געבט דיך דא א lifeline, און מענטשן קומען און זאגן, מען דארף זיך לערנען, okay. לפחות נעמי איז נישט rejected אינגאנצן, ותרא כי מתאמצת היא לו, פיין. כמובן. ודי למבין. איז לאמיר גיין ווייטער. ובועז עלה השער, בועז איז געגאנגען צו די שער, אונז האבן שוין געשמועסט אין מגילת אסתר וואס די שער איז, די שער איז די פלאץ ווי די זקנים זיצן, אין די שער פון די שטאט איז דארט געווען די די סנהדרין, שופטים ושופטים תתן לך בכל שעריך, די local בית דין איז געווען אין די שער העיר, איז בועז איז עלה השער, ער איז ארויף פון די פעלדער איז ער ארויף צו די שער, וישב שם איז ער געזעצן דארט. והנה הגואל עובר! What do you פונקט פארוואס זענען זיי געגאנגען דארט? ווייל בועז האט געזאגט אז ער גייט גיין אז אמנם כי גואל אנכי, יש אז ס'איז דא א גואל קרוב ממני, וואס האט ער געזאגט? אמנם כי גואל אנכי וגם יש גואל קרוב ממני. פונקט! די גואל גייט אדורך. יעצט סתם ערשט לאמיר ליינען אפאר פסוקים און נאכדעם צוריק קומען. ובועז עלה שם וישב שם. והנה הגואל עובר אשר דבר בועז ויאמר שעירה, זאגט אים בועז קום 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 אהער, שבו פה פלוני אלמוני, זיץ דא דו פלוני אלמוני, וואס איז זיין נאמען? זיין נאמען איז פלוני אלמוני, ס'איז נישט קיין אנונג וואס זיין נאמען איז, ויסב וישב און ער געזעצן. איין מינוט, ויהי חסרון אנשים זקני העיר, און בועז איז געגאנגען ברענגען א מנין, ויאמר שבו פה, זיץ דא, וישבו איז ער געזיצן, ויאמר לגואל, האט ער געזאגט חלקת השדה אשר לכני לאלימלך, מכרה נעמי, השובה משדה מואב. ואני אמרתי אגד לאזניך למה כנגדך נגד היושבים, ונגד זה, קען קען מסביר זיין וואס גייט דא פאר? שטייט דא, ציי וויפיל מאל שטייט דא אין די דריי פסוקים די ווארט שב? בועז עלה שם וישב שם, וגז ותשב ויאמר שירו שבו וישב, ונגד ויאמר שבי פה וישבי, ושבו שדה מואב. גערעכט, איך וואלט אויך געזאגט ס'איז אנדערע, אבער ווען ס'שטייט אזויפיל איז עס נישט קיין אנדערע. איז איז היושבים, זיבן מאל אין צוויי פסוקים וואס שטייט דא, ער פאקט אים אריין דער שב דא, איך ווייס נישט פארוואס, אזוי נעם עס, נארמאל, עס איז זיכער זיכער שטייט דא עפעס, איך האב נישט קיין ספק, וואס? איך בין נישט אינגאנצן זיכער, קען זיין מ'קען האבן אן idea, אבער לאמיר צוריק גיין א מינוט. so בועז עלה שם וישב שם, והנה הגואל עובר, what are the chances? פונקט די גואל גייט אדורך. איז די מדרש, און די מער איך האב געלערנט רות, די מדרש אויף רות איז ממש פשט שבפשט. אסאך, פארשטייט זיך, מ'דארף קענען discern ען, אסאך מאל ס'איז אין די זעלבע זאך, אבער אסאך מאל מדרש, חזל האבן, מען דארף גוט אפלערנען, ווייל אסאך מאל ממש זיי ליינען אזוי גוט די פרשה, און אייביג פארשטייט זיך, אבער איך רעד אפילו ווען מען זוכט א פשט, און זעסט א מדרש זעט אויס ווי דרש, איז דא א גוטע א גוטע דוגמא פון דעם איז טאקע פלוני אלמוני, מען קען צוקומען צו דעם אין א מינוט, שטייט אין מדרש, איך וויל פארלערנען די מדרש ווייל ס'איז אזא, ס'ברענגט ארויס א מורא'דיגע נקודה, איז די מדרש זאגט אזוי, שטייט אזוי. אז אמר רבי שמואל בר נחמן אז אפילו היה בסוף העולם דער גואל דער פלוני אלמוני הטיסו הקדוש ברוך הוא, דער אייבערשטער האט אים געפלויגן אהער והביאו לשם און האט אים אהין געברענגט אזוי מען זאל נישט דארפן ווארטן. פיין. אמר רבי ברכיה כך דרשו שני גדולי עולם, רבי אליעזר ורבי יהושע, רבי אליעזר אומר, בועז עשה את שלו, ורות עשתה את שלה, ונעמי עשתה את שלה, אמר הקדוש ברוך הוא, אף אני אעשה את שלי, און איך וועל ברענגען אהער די פלוני אלמוני. איך מיין דעם מדרש, אויב איך דארף געבן א הערר פאר ספר רות, איז דאס, דאס איז גאנץ ספר רות. ווייל אסתר האבן אונז געזען, אסתר איז די אייבערשטער פירט די וועלט, יא meaning מענטשן מיינען, מענטשן operate ן, מענטשן מיינען זיי טוען עפעס, דערווייל די אייבערשטער דרייט און דרייט און דרייט און מען זעט גארנישט. רות איז א גאנץ אנדערע פערספעקטיוו, רות בעצם איז די פארקערטע, איז א געוויסע פארקערטע פערספעקטיוו, און דאס איז אז מענטשן טוען עס. פשט איז אז ס'דא דא מענטשן וואס יעדער איינער טוט דא וואס ער דארף טון. יעדער איינער איז גומל חסד איינער מיטן צווייטן, יעדער טראכט פון א צווייטן, און רות טראכט פון נעמי זי לאזט איר נישט נאך, רות טראכט פון נעמי אז זי גייט איר גיין ברענגן עסן, נעמי טראכט פאר רות ווי אזוי זי קען איר אנשדכנ'ען, בועז טראכט פון רות ערשט אין אנהייב אז ער איז איר גומל חסד אויף די ערשטע חסד וואס זי האט געטון, ער איז איר גומל חסד אויף די חסדך האחרון מער פון די ראשון, יעדער איינער איז גומל חסד איינער פאר די צווייטע, זאגט די אייבערשטער אז דו האסט טון, די אייבערשטער זאגט איך גיי נישט, איך טו גארנישט. בעצם אויב בועז גייט נישט אויפרוען רות, רות האט דארט געטון א געפערליכע מעשה, רות איז אריינגעקומען אין די גורן, זייער שיין אנגעטון, מיט א זייער provocatively, זייער נישט צניעות'דיג, זייער נישט דאס, בועז וואלט איר געקענט נעמען און ארויס שיסן דארט די כ'ווייס פארדארבענע מענטש, וואס זוכסטו דא, יא בועז איז א גרויסע חשוב'ע איד, וואס וואס טוט, בועז האט זיך געקענט אויפרעגן אויף איר. און בכלל, ווען זיי זענען געקומען דארט די ערשטע מאל, און מ'זאגט פאר בועז אז ס'איז דא עפעס א גוי'טע דא וואס דרייט זיך דא, בועז האט נישט געדארפט איר אנקוקן, רות האט נישט געדארפט נאכגיין נעמי, און וואס געשעט ווען רות גייט נישט ארויס נעמי? וואלט נישט געווען דוד המלך, that's it, as simple as that, ס'וואלט plain נישט געשען. די אייבערשטער זאגט אזוי, דו האסט געטון וואס דו דארפסט טון, איז יעצט וועל איך קומען לאל גומר עלי, די אייבערשטער ענדיגט צו, דו טוסט, אויב דו טוסט ווי דו דארפסט טון, ס'איז א גאנץ אנדערע פערספעקטיוו ווי די אייבערשטער מישט אין די טאפ און טון אלעס. ס'איז פארקערט, ס'איז דו טוסט, דו טוסט דיין maximum, און יענער טוט זיין maximum, זאגט די אייבערשטער okay, אויב אזוי, פונקט גיי איך מאכן רות זאל אריינגיין אין יענע פעלד. רות וואס זיך אזוי גע'עקשנ'ט צו טון חסד, איז ווען רות האט בטעות, זי וואלט געקענט גיין צוואנציג פיס אריינגיין אין א צווייטע פעלד. פארוואס איז רות פונקט אריין ויקם אקרעו זי איז אריין חלקת השדה של בועז און דאס? דו טוסט וואס דו דארפסט טון, און איך טו וואס איך דארף טון. און בועז דא טוט ווייטער וואס ער דארף טון, זאגט דער אייבערשטער אויב אזוי, דער פלוני אלמוני איז יעצט געווען דארט, איך ווייס נישט וואו, אין לייפציג, התיזו הקדוש ברוך הוא פון די אנדערע עק וועלט האט די אייבערשטער געברענגט אזוי ווי א מעשה פון רבי בלי מיט די עגונה, יא יעדער קען דאך די חסידישע מעשות, איז די אייבערשטער געברענגט, די אייבערשטער דא גענומען די פלוני אלמוני, און די אייבערשטער זאגט okay, און דאס איז, און דאס איז בעצם, מען קען דא נעמען א געוואלדיגע message וועגן די גאולה, אבער איך וויל נישט אהין גיין, פאר obvious reasons. פיין, גיימער ווייטער. אבער פארגעס, focus נישט אויף יענע point, איך וויל נישט זאגן עפעס דא controversial, איך וויל זאגן עפעס זייער straight forward, און דאס איז בעצם די וועלט פון גומל חסדים, אין א society וואס יעדער טוט וואס ער דארף טון, אין א society וואס יעדער טראכט פון א צווייטן, און יעדער טוט על פי תורה און לפנים משורת הדין, ווייל יעדער דא יעדער דא האט געטון לפנים משורת הדין, די איינציגסטע צוויי מענטשן וואס טוען שורת הדין זענען די ריזיגע גרויסע villains פון די מגילה, ערפה און פלוני אלמוני. זיי טוען גארנישט wrong, זייער איינציגסטע סיבה פארוואס די סטענדערט פון מגילת רות איז אזוי הויעך, אז מען רעדט פון מענטשן ווי נעמי מיט רות און בועז, די סטענדערט איז אזוי הויעך אז די די אז די שלעכטע מענטשן דא זענען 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 מענטשן סך הכל וואס טוען וואס זיי דארפן טון. גארנישט מער. איז לאמיר גיין ווייטער. יעצט פארוואס הייסט ער פלוני אלמוני? מען גייט זען אין א מינוט. פיין, so בועז איז דארט ביי די שער, און ער זאגט קום זיץ דא פלוני אלמוני, פיין ער קומט ער זעצט זיך, ויקרא עשרה אנשים מזקני העיר, ויאמר שבו פה וישבו, ויאמר לגואל, דא דארף מען מאכן אביסל א stop, מען רופט אים גואל גואל גואל, גאולה גאולה, וואס מיינט גאולה? אונז האבן מיר געגעבן הקדמה אויף רות, ווער עס נישט געהערט זאל עס ערשט הערן פאר דאס, ווייל פשוט צו פארשטיין די נושא. אונז האבן גערעדט פון צוויי פערספעקטיווס פון יבום. ס'איז דא יבום, נישט צוויי פערספעקטיווס, צוויי פלעצער ווי די תורה רעדט פון יבום. איינס איז די מעשה פון יהודה און תמר, און דאס איז א א דרך ארץ'דיגע יבום, ס'איז נישט מחוקי התורה, ס'שטימט נישט מיט חוקי התורה, אבער דאס איז יהודה וואס זאגט פאר תמר זאל גיין מקים זיין השם הקם זרע לאחיך, און נאכדעם זעהן מיר די תורה בעצם פשטות על פי פשט, און אזוי ווי געוויסע מפרשים און ראשונים און אחרונים לערנען דארט פשט טאקע אין יענע מעשה, איז איז אין אין די מצוה פון יבום איז אויך דאס, יא, להקים אז לא ימחה שמו מישראל, אז א איד זאל נישט אויסגעמעקט ווערן, זאל בלייבן א זכר פון א איד. ס'איז דא א פרשה אין די תורה וואס איז א פרשה פון גאולה. פרשה פון גאולה האט absolutely גארנישט צו טון מיט יבום. גאולה מיינט אזוי, אין פרשת בהר איז דא א גאנצע פרשה פון גאולה, דארט שטייט אזוי. אז ימח כי ימח אחיך, לאמיר עס ליינען אינעווענדיג, וואס דארף עס ליינען אויסעווענדיג, שטייט אזוי, שטייט, מ'האט יעצט געליינט, אזוי, איז איך האב געלערנט גראדע, נישט אלעס וואס מ'גייט דא רעדן, אבער א גרויסע חלק וואס מ'האט דא געשמועסט, האב איך געהערט פון רב תמיר גרנות, האט א ספר אויף דברים, א מורא'דיגע שיינע ספר, און נעבעך פארלוירן זיין זון יעצט, כ'מיין חול המועד סוכות, געהארגעט געווארן אין די אין עזה, געווען א חתן, איז טאקע זאל די תורה זיין א געוויסע שם ושארית פאר פאר אים. איז איז זאגט ער אזוי, איז קוקסט אריין, אמיתי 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 בן אמיתי בן תמיר, איז שטייט אזוי, כי ימוך אחיך, דיין ברודער העט ארעם ווערן, ומכר מחוזתו, ער העט פארקויפן זיין פעלד, ובא גואלו הקרוב אליו וגאל את ממכר אחיו, איז די גואל, די נענטסטע קרוב, קרוב קרוב קודם דרש'נען חזל, הקרוב אליו וגאל את ממכר אחיו, ער העט קומען און אויסלייזן זיין ברודער'ס מכירה. ואיש כי לא יהיה לו גואל, וסיג ידו מיט א גאנצע, בקיצור גאולה ארויף אראפ, און נאכדעם שטייט נאך א פרשה פון די יעקעס האבן זייער ליב די קריאה ווייל שטייט עוד דודו ובן דודו יגאלני, יא דאס איז דאך די קריאה פון עוד דודו ובן דודו, פאר דער וואס ווייסט, אבער דאס איז די פרשה פון א איד וואס פארקויפט זיך פאר א גוי, איז אויך דארט איז דא א פרשה פון גאולה, דאס מיינט אז א קרוב קען אים קומען און אים אויסלייזן. אבער לאמיר צוריק גיין צו די גאולת הקרקע, איז איז דא א א פרשה אין די תורה אז א איד ווערט ארעם און ער פארקויפט זיין פעלד ווייל ער האט נישט קיין געלט, און רשי זאגט דארט אויפן פלאץ אז משמע דא אז מען טאר נישט, ס'איז א איסור, מען טאר נישט פארקויפן real estate אין ארץ ישראל, די חלק וואס א מענטש ירש'נט פון זיין זיידעס פון זיין טאטע איז א איז איז א זיין חלק אין ארץ ישראל, דאס טאר מען נישט פארקויפן, דאס איז דאס איז דור אחר דור אחר דור גייט פון טאטע צו זון, טאטע צו זון, טאטע צו זון, בן אחר בן. איינער וואס פארקויפט עס, betray ט זיין גאנצע heritage, ער betray ט אלע זיינע זיידעס, ער betray ט אלע זיינע אייניקלעך, ווייל בעצם ער נעמט זיך ארויס פון די picture פון ארץ ישראל, און. א איד, part פון זיין א איד איז אז דו האסט א חלק אין ארץ ישראל. דאס דאס טאר מען נישט פארקויפן. וואס זאל מען טון איינער איז ארעם? איינער איז ארעם, נישטא וואס צו טון, האט ער עס פארקויפט. so יעצט ער האט פארקויפט, וואס זאל מען טון? זאגט די תורה זאל א קרוב קומען, ס'איז א מחלוקת צו ס'איז א מצוה אדער א רשות, א רשות איז זיכער, ס'איז דא תנאים וואס האלטן אז ס'איז א מצוה, מ'פסק'נט נישט אזוי, אבער די מצוות הגאולה בעצם, די רשות פון גאולה איז אז אפילו דו האסט יעצט געקויפט real estate, האסט אראפגעלייגט א bunch געלט א מיליאן דאלער, קען איך קומען, אויב מיין ברודער האט פארקויפט די פעלד קען איך קומען און איך געב דיך די מיליאן דאלער אדער אביסל ווייניגער, whatever, ס'ווענדט זיך יובל, א גאנצע חשבון, און און איך קען עס ארויסנעמען, דו קענסט דו קענסט נישט צוריקהאלטן פון מיך, אויב, פארוואס? ווייל איך איך לייז אויס די קרקע ווייל איך ברענג עס צוריק אריין אין די משפחה, ס'גייט נישט צוריק גיין צו יענע ברודער per se, אבער די מצוות הגאולה איז אז איך ברענג עס צוריק, די קרקע זאל בלייבן ביי אונזער משפחה, דאס איז די מצוות הגאולה אין די תורה. ס'קומט צוריק ביי יובל, יא, אבער, אבער, יא, אז, ווייל, ווייל דאס איז למעשה, די רצון התורה איז, גאולה תתנו בארץ, ס'זאל זיין א גאולה, אז, אז מענטשן זאלן קענען אויסלייזן, יעדע איד זאל בלייבן, יעדע משפחה זאל ווייטער בלייבן מיט זייער נחלה. און דא, יעצט חזל מאכן דאס גאנץ מצוות יבום. מצוות יבום איז, און די וועג ווי חזל לערנען, זיי האבן געשמועסט, די גמרא געזאגט דארט, אז אין גאנץ, אין די גאנצע תורה איז דא א כלל אין מקרא יוצא מידי פשוטו, אבער דא ביי מצוות יבום דאס violate די rule, ווייל פשטות אין די פסוק מיינט עס אז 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 ביי מצוות יבום איז אז די יבם האט חתונה מיט די פרוי נעבעך וואס איז געשטארבן וואס איר מאן איז געשטארבן אן קינדער, און די און די זון געבט מען א נאמען נאך די טאטע. על פי חזל מיינט נישט דאס, על פי חזל מיינט עס אז דער ברודער וואס ער איז מייבם ער באקומט די קרקע. יעצט אין evolution איז דאך אייביג די שאלה ווי די missing link איז, right? יא, דו האסט א, האסט די פייגל, דו האסט די דאס, ווי די missing link? דא האסטו די missing link, נישט אייביג האסטו עס, דא האסטו עס. די missing link איז רות. ווייל דער וואס מאכט די connection בעצם פון די צוויי פרשות, וואס לכאורה האבן נישט קיין שום שייכות, איין פרשה איז אז לא ימחה שמו מישראל, א איד טאר נישט אויסגעמעקט ווערן, און די מצוה פון גאולה, און די מצוות גאולה איז אז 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 די קרקע דארף בלייבן אין די משפחה, דאס געשעט דא אין ספר רות, און איך וויל פשוט פאר די שלימות מען זאל פארשטיין וואס מען רעדט דא, איך וויל ליינען א מעשה אין מלכים, מען גייט דארט אנקומען מיט שמעון אין די שיעור מלכים, אבער ס'איז דא א מעשה מיט אחאב, יעדער ווייסט אחאב, נישט קיין געוואלדיגע reputation, און איינע פון די זאכן וואס אחאב האט אפגעטון איז געווען אזוי, ויהי אחר הדברים האלה, כרם היה לנבות היזרעאלי, ס'איז געווען א כרם וואס האט באלאנגט פאר נבות, נבות פון יזרעאל, יזרעאל איז א region אין ארץ ישראל. אשר ביזרעאל, אצל היכל אחאב מלך שומרון, דאס איז געלעבן אחאב'ס פאלאץ איז געווען א vineyard. וידבר אחאב אל נבות לאמור, האט אחאב גערעדט צו נבות'ן, האט ער אים געזאגט אזוי, תנה את כרמך, ויהי לי לגן ירק, כי יקרב אצל ביתי. מ'גייט דאך לערנען די דף אין א וואך ארום, דינא דבי מעצרא, פארשטייט זיך דא נישט דא קיין דינא דבי מעצרא, ווייל נבות האלט נישט פון פארקויפן, אבער אחאב זאגט, ס'איז דאך לעבן מיין פאלאץ, וואלט דאך געווען זייער א פאסיגע זאך אז דו זאלסט מיך פארקויפן דיין vineyard. ואתנה לך תחתיו כרם טוב ממנו. דו ווילסט א כרם? איך געב דיך א בעסערע כרם. און אם טוב בעיניך אתנה לך כסף מחיר זה, איך וועל דיך געבן געלט, איך וועל דיך געבן א כרם, וואס דו ווילסט, איך דארף דעם vineyard וואס איז לעבן מיין פאלאץ. ויאמר נבות אל אחאב, חלילה לי מה' מתתי את נחלת אבותי לך, חלילה! איך, נחלת אבותי! דאס איז באלאנגט פון מיין טאטע, דאס באלאנגט פון מיין זיידע, מיין עלטער זיידע, ס'איז נחלת אבותי, איך, איך קען, איך קען עס דיך נישט געבן. נו, סתם, דארף נישט ענדיגן די מעשה, מ'הייט דאך ס'איז זיס. right. איז עס איז דא מלך פרץ גדר, פיין. איז ויבא אחאב אל ביתו סר וזועז, שיינע מעשה. איז אחאב קומט אהיים איז מורא'דיג ברוגז. שלעכטע mood, על הדבר אשר דיבר אליו נבות היזרעאלי, ויאמר לא אתן נחלת אבותי, ער האט געזאגט ער גייט נישט געבן נחלת אבותיו, וישכב על מיטתו, געגאנגען אין בעט, ממש א tantrum, ויסב את פניו, ארומגעדרייט די קאפ די אנדערע זייט, לא אכל לחם נישט געגעסן, ותבא אליו איזבל אשתו, קיצור די ווייב איז אים געקומען, וואס איז דאס, האט ער פארציילט די מעשה, האט איזבל אנגעשטעלט א גאנצע שרעקליכע מעשה. עדי שקר, מען זאל מעיד זיין אז נבות האט געשאלטן די אייבערשטער ברוך אלהים ומלך, און און בקיצור מען האט אים געהארגעט, א געפערליכע מעשה, מען האט אים געהארגעט, און אחאב האט אריין געמופט אין די כרם, און דארט קומט די beautiful beautiful one liner, אליהו האט אפאר גוטע one liners by the way, אויב אין תנך מיט גוטע one liners איז דא אפאר גוטע, איז איינע פון זיי איז אז ער טרעפט אים דארט זאגט ער אים דארט נו, וואס זאגט ער אים? הרצחת וגם ירשת? דו האסט אים געהארגעט און דו האסט אים זיך געירש'נט נאך אויכעט? בקיצור דאס איז די מעשה. על כל פנים, וואס איז נבות? וואס איז נבות דאס? חלילה לי מהשם! מ'קען נישט הערן אזא זאך. אוועקגעבן מיין טאטע'ס, מיין טאטע'ס נחלה? מ'קען נישט. איז דאס איז בעצם די sentiment פון די connection וואס א מענטש אין ארץ ישראל האט מיט זיין קרקע, און דאס איז אז דאס איז נחלת אבותיו, און. ווען דו נעמסט אוועק א מענטש פון נחלת אבותיו, אין א certain sense האסטו אים אויסגעמעקט. ווייל די וועג ווי אזוי דאס ווערט transmitted דורך די דורות איז, אז בן אחר בן אחר בן אחר בן אחר בן, ס'גייט אדורך יעדע מענטש. האסט ארויסגערוקט א מענטש פון די נחלה, איז אויסגעמעקט געווארן. איז וועגן דעם איז דא א געוויסע די די דא שטעלט זיך אויס אז נעמי האט נישט געהאט קיין עסן, נעמי האט נישט געהאט וואס, נעמי האט גארנישט געהאט, איז זי געהאלטן ביים פארקויפן א קרקע, זי איז געהאלטן ביים פארקויפן איינע פון אלימלך'ס קרקעות, איז יעצט איז די מעשה איז אזוי, לאמיר גיין אין די פרשה, לאמיר גיין אין די פסוק, ויקח שרה אנשים פיין, ויאמר לגואל, האט בועז געזאגט פאר די גואל, יא דער גואל איז איז איין מענטש נענטער ווי אלימלך, ווי ווי בועז, חלקת השדה אשר לאחינו לאלימלך, מכרה נעמי השבה משדה מואב, פשוט מיינט עס אז נעמי האלט ביים פארקויפן די פעלד. ואני אמרתי, און איך האב געזאגט, אגלה אזנך, איך וועל דיך לאזן וויסן לאמור, קנה, דו זאלסט עס קויפן נגד היושבים, נגד זקני עמי. איך זאג דו זאלסט עס קויפן בריש גלי, די גאנצע עולם זאל וויסן, איך האב נישט קיין שום intention עס נעמען פאר מיך. דו קומסט קודם, דו האסט די רעכט, קויף עס! אם תגאל, גאל, אויב דו האלטסט ביים עס גואל זיין, גאל, ואם לא יגאל, און אויב נישט, הגידה לי ואדעה, און זאג מיך און איך וועל וויסן, כי אין זולתך לגאול ואנכי אחריך, איך בין די next אין line, ויאמר אנכי אגאל, האט די פלוני אלמוני געזאגט איך וועל עס טון. פיין, ויאמר בועז, איין זאך האב איך פארגעסן צו זאגן, minor detail. ביום כנותך השדה מיד נעמי, ווען דו גייסט קויפן די פעלד מיד נעמי, ומאת רות המואביה אשת המת קנית, להקים שם המת על נחלתו. להקים שם המת על נחלתו. די package איז אז דו גייסט נעמען רות אויכעט, וואס איז די function? ווייל די function איז אז דו זאלסט חתונה האבן מיט רות להקים שם המת על נחלתו, אז דו זאלסט עס זאל בלייבן א זכר פאר מחלון, ס'זאל בלייבן א זכר פאר רות'ס מאן, ווי זאל בלייבן א זכר? אויף די קרקע, די קרקע זאל מען מייחס זיין נאך מחלון, דו העסט האבן די קרקעות וואס מיוחס נאך דיך, און די קינדער וואס גייען ירש'ענען די קרקע זאל בלייבן א זכר אז א מענטש ווי מחלון האט אמאל געלעבט, און דאס איז א געוויסע זכר, ס'זאל בלייבן א זכר. קוק, און דאס איז מורא'דיג, ווייל אין, ס'איז משמע דא, ס'קען זיין, און זאג מיר, איך פארשטיי נישט וואס שטייט די ווארט שב אזויפיל מאל. ס'קען דא זיין א אינטערעסאנטע נקודה, אז לעצטע מאל האבן מיר געשמועסט אז ס'איז דא צוויי, ס'איז דא מצד רות און מצד בועז, איז דא דא צוויי precedents פאר די, פאר די גאנצע ענין וואס רות האט דארט געטון אין די גורן, דאס איז געווען בנות לוט און ס'איז געווען תמר. ביידע פון די מעשות זענען געווען under the shroud of darkness. עס איז געווען deceit, עס איז געווען darkness, און עס איז געווען impulse אדער תאווה, whatever element, עס איז געווען דארט א נישט אויסגעהאלטענע עלעמענט אויך. meaning ס'איז דא איין זייט וואס מיינט עס לשם שמים, דאס איז תמר און בנות לוט, און די אנדערע זייט איז לא ידע בשכבה בקומה בכלל, און מצד יהודה איז אויך פשטות געווען פרניה לויז, יא? עס איז געווען דארט אזא ענין פון ניע לויז. בועז זעט דא אויס ממש ווי ער איז מתקן די גאנצע זאך, ווייל בועז, בועז טוט גארנישט, ווען ער איז אין א position פון בעצם ממשיך זיין די מסורה, אבער ער זאגט ניין, ליני פה הלילה, מען גייט גארנישט טון, מען גייט טון עפעס בפרהסיא, legally, officially, ס'איז דא דארט בעצם א מעשה פון השבעת היצר ווי עס שטייט אין מדרש, און אז מען ליינט די פסוקים, again, דאס שטייט ממש אין די פסוקים, יא חי השם, חזל זאגן עס פארשטייט זיך אויף זייער אופן, אבער ס'איז ס'איז דא א ענין פון השבעת היצר וואס איז נישט דא אין די מעשות פריער, און ס'איז פון ס'איז דא complete restraint, complete control, complete דאס איז א clear headed, clear minded focus אויף גאולה בטהרתה. און דאס איז בעצם א תיקון, ס'איז ממש א כל פנים. און וועגן דעם איז שב שב שב, מען מאכט עס בפרהסיא, יעדער זאל זיצן נגד זקני עמי, נגד היושבים, יעדער זאל זיצן רואיג, געלאסן, due process, protocol, מען זאל עס מאכן ווי מען דארף עס מאכן. פיין. איז דא האט בועז געמאכט די connection. בועז האט דא גענומען די פרשת הגאולה, ער האט גענומען פרשת יבום און ער האט זיי צוזאמגעשטעלט. און ער האט געזאגט, דאס איז די function, דאס איז די point. די point דא איז אז מען גייט דא מאכן א גאולה, און מען גייט מקים זיין שם המת על נחלתו, שם, by the way די צוויי ווערטער, די דריי ווערטער וואס קומען אזויפיל מאל אין די פרק איז, שב, וואס אין מזרח שטייט זיבן מאל, שם, וואס שטייט א טאן פון מאל, און גאולה. דאס איז בעצם די מעשה, דאס איז די name of the game, no pun intended. איז די איז די די function דא איז להקים שם המת על נחלתו. אזוי, ויאמר הגואל לא אוכל לגאלי. כ'קען נישט. פן אשחית.